What's up mga mata? It's me again! Jomay ang gatang inyong Ilocano vlogger, guys. Naimbag na bigat. Noong ka pa nakapag-subscribe, ag-subscribe kan kabsat, i-like, comment, i-share mo. Ibaga na niya dagitiket mo obra. Han kang mababain, taon babain mo. So for today's video, intayo agala wun og buras tayo iti Amura, si Jay Laon. Kaya syempre, sakbay tayo makapan, DJ papan tayo pagalaan. Kailangan tayo nga tawidin datoy nga kali. Actually, nababaw lang data, pero syempre, bagbagyo kakabsat, so nga mato at anunod na. At gayam laot kung kuna kakabsat, ito yan, tibangkag mi nga basit. Bangkag nga umay mi pagulya-ulyan, kada pang panganan, no nya ti kayat mi nga kanan nga prut-prutas, kada ala nga gulgulay. Idi ubing kami. Dati nga nakamula dito agitay mani, saba, kada papaya. Ngayon tatagamin ko't medyo nabaybayanin. So nga halos agita lang saban, kada kakarewara nga gulay iti nakamulan. Kaya lang nga pagpitasan iti makan, konsidaan na awan ti masida kakabsat. Kasto iti amura sa kung nakakabsat, kinang ko pa yan. Mulberry in English. Nabayag ko nga sisiimon dati nga kayon no agbunga unuhaan idi. Yung tatata nagbagyo, nagadugamin bunga na, so may kami agburas kani nanay. Kat syempre, sayang numatin naglang da kita bunga na, kat naimas mo garud. Nga mamuyo kakabsat, iduubing nak, timon ula lang nakaramanak, kanti pa karamramanak lang ti kastoy idi. Kat ijay pagpag naamig di Santa Maria, numapang kami dyan damani. At dalang malabsan milo ka nga kayo, kasi ti bunga na, so tilalaan mi, ijay lang nga maramramanak ti kakasta kakabsat. Ngayon tatan kita nyo mo, paburas-buras lang, oray na di mo bagay. Sinasisita ka nagpakalanak kanya puon na. Kas makita yung kakabsat na uni makaakar-akar kan tayang kunti kinaadu kan kinadadakil dagito yung nga bunga na. Kat syempre habang agal alanak isupsupot ko dagusin. Ken kang kanukon. O kita nyo nakatado diba? Nagadu tayo na luom nga naala ko. Nagadu pa lang tihanga na luom nga syempre ibati pa lang. O tayo agala di tayo batyang ka ti supot mo na. Batyang kayo ti supot nga pagikabila nyo maala yun. Hindi kayo pa mapanagpakada ah. Eme. O kasi kakabisat ilangan na dijay likod na. Naglalaog talaga nga gulay kada prutas iti nakamula dita. Adda iti papaya, gita mulberry, kalamansi, o mandarin, marunggay. Saba, kaya na duma-duma pa nga na awan nga gulay. Uy! At kalpasan na nagala kami iti mulberry. Siyempre, agawid kami. Tama pamilamutan dati na paminalalan. Sakbay nga pigsaan na iti tudu. Siyempre, lumasat tayo man kan ato'y swimming pool and sakto-sakto kan ato outfit ko, guys. Pang summer, be. Pero bagbagyo. Tatain tayo masunduan ni Ading Jay Bawa agapo Jay Santa Teresita. Tao may kanong maagpasyar dito'y kabirawan. Siyempre agtuturo dios o tayo ato'y mahiwagang kalubong. At siyempre takno makadaron tayo sumakay tayo kon ato'y golden very very special kotse. Kotse nga 3 wheels. Pasensya kakabsat no, nakaragdat di pa nag-video kasi syempre nakakotse na kung hanak na naka-iPhone. iPhone? Ako yung parparinig na? Basta ka na naka-iPhone tayo gamin. So nga nagparparinig. Yung no iPhone gamin pag video ko, medyo adda gamin ti stabilizer na. Anak, yung bolito ka nagparparinig guys. Saan talaga?
Saan talaga? Promises. Nuhaan nyo pa am mo ato nga may sa kabsat ko kakabsat. Isuna ni Charmy Dane. In short, Din. Allah, dagayam di secret na ditoy. Sakto kakabsat iso na tinang ibos dayta. Nakad-adu nga inalala. Siyempre, kurang pa iso nga napang kami man nagburasin. Kaya no kasakit makayawid metsuna. Para kang jay may sapay nga adin ni. I wanna thank you, Lord, for love and care and blessing that we share. I thank you, Lord, for food we eat, for all the friends we meet. I thank you, Lord, for love we share, for every tears. I thank you, Lord, that you are cared when I'm scared. I thank you, Lord, for every day. I wanna thank you, Lord, that you are stay. I thank you, Lord, for guiding, and then I thank you for the blessing. Because no one cannot do my almighty. Cause tomorrow I will fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Lord, I thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. I don't want to act too high and mighty, cause tomorrow I'll be fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Lord, I thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful